mulai mari kita seluruhnya di parnakok ni matanario tapula manis lebihari dapat berkubai mana suhut nunga takasbe di baik kamu marlaman udah dua tahun anggia matong titik kinang roon tanyang nami sian ha gimuna di pudian ni na dua tahun dak matong dihamu kanauli dak matong dihamu kana dengan supahoni amata nomor 2 di Batak alani pos doroharabi sisa roha seruduk mahamu titik kinang roon di pudian ni na dua tahun molo tungadong dobe tutu pinopardi na 2 tahun nah marsikolang dia matong di dabe Tuhan bisuk doa habis tarani molo tungarong dobe akaret dadak asi matong rohan Tuhan magodang-godang ngecing matong ani ulusan pura-pura kepahoni amat tua nomor 2 di Batak alani molo tungadong di peparani na 2 tahun na paling mas pariong nai di sahapong may tuhamuna sa luhuna tutik kinang roon na sa batab-batab kelas ni roha di hamuna alani molo tungadong dobe dia kanong tang jak kapamatang pinopar ni na 2 tahun itong ustua matong akasukak mitodi dengan natong satu na sa rumah 2 alani molo tumpe tugula benong muna tutong ginama parnya abang muna tutik kinang roon molo tung sirabe pakyo muna tutuat sim nama pedio muna tutik kinang roon alani sa jagar marong na misun hata ni matua asa bergay na tuangi rumah bergay matangi sobok nunga gabi be na 2 tahun tu di pudian na tujuran na dihamu salukna ugabian matong dihamu na aka dinaw poso alani tapuna sebagading matong di atas ni pangiringan di pudian ni na 2 tahun gay matong kamu saluhuna akan orang-orang di alatakas doang di dahai marsi pauloloan saat matong sulusa matuwote yang leleng matok kita mengulu salukna nama orang di totong matong di ramoti Tuhan pasat tidak Pak songoni aku nasut siap kami si jalo utoba nang songoni nang kawarta pantai madamuna nah begitu maduk mulyati tuhamuna alhamdulillah nami panabul nami tuang giluni nami pangalapan nami dibungkai ke rohamunai amang inang ima dina mangalakahor lakamuna di ulot na selero sa iba na ito matutu ganjang niwur di hamuna tu sihat na ita sa luhuna tu gabina na nula muna di badian tu sinurna ng pinahan muna di huta tasingot na pinasahak muna ima sa pangurupyo muna tuhami ima hasuhuto terluyo tang ikon sa mga liat matutu makirap senadero maju sana sumono sisa mau ditanga di hamuna asa tu marget tingoni pakyo muna nang hami pe say tu barapak koma pakyo ngami ima pangurupyo muna na pinasaha muna tu ang ikong perdulurun nami doong gudang doon nami maulia di mariamu reza nami sungoni man sidurun gabi sa lumaras sonari doa ka hata nauli hata pasu-pasua si matua ni boru dohot boru na matua kami ronoen sian si matua ni boru dohot boru na matua bawa nadok doami turut berduka cita ima di parpurhat ni natulangon jadi bama manang sekonope parronami dihamu keluarga besar Siburian marbuah bahinom mamu jala di sona dong do di wang kami non nasongon gatini kerans bunga tuamu keluarga besar Siburian bah songot dia benon asa netar pasak nami bah lasma rohamuna di keluarga besar Siburian jala atakon atataban mah kepala boru ima marga saragi sida balok jadi di son hami sekalian do hami sekalian permisi mahami dung saya acara onan non alana adong dong muse
tong songonon kami tulang di siaptar. Jadi pangarapotan anom keperludo ikon kejaron nami i. Jadi napaduahon tuhamu kapinopar ni edak kuna bujon memang di minggu-minggu na lewat kuna bujon. Jadi gomos do hudok kami tuhamu kadang nama modaya la na paingot to date. Oh, lo na baru. Gomos hudok kami tuhamu asa marlabas ni roha mahamu di parmoding ni edak kuna bujon. Sabar mahamu masih dohonon nami iko mardame-dame dohamu ipudini orang tua tau nate ima pos ni roha nami dihamu molo tung adong penon na hupasatami anggoy sikap ni pangurupi dai siak kami boru si matuan ni boru. Oh, lo na baru. Jadi laos omma hatanami no permisi laos mulak dohami sa tokinay nung anak kinupabawa sa ngani dalan na amang. Tang sa nomor setengah no kita na baru. Anggoy dos ni roha man no niya mang. Oh, lo na baru. Mauliate maditabay akadong amma. Baru. Muna takasami son ng borong na matuamu, inopar ni borong na matuamu ibu temu na ng day. To sungod dia pe kerajaan hula sungod na ng grup yamu si benan nami. Otik susah dia ini. Tu ipas na ngamu kerajaan hula nami nang hamil kaborong na sa luma. To sungod dia pe aroro nami kerajaan hula las maron itu dunia. Butima. Gabi masalah horas. Jadi tersongonnya ini nama si dokata Do lagu beliau sama sejalan kami do pulau dan oh lepas kamu memang belum diingat tak saya lebih kami tenggelam kita tahun saya kira benar di bulan ini 2 tahun tidak mau berlepas dari 2 tahun kedua makasih seluruhnya tujuan nero ison songon Saudi ketil manetek kami komuna adong Saudi juga tuh kami las marwani raja yang nomor jalo songon lima hatas kami anak komu marga siodang gabi emang baru. Jadi beloeng langsung teh raja nami. Langsung memang baru. Nahuli emang baru. Jadi saya semangat tami song ugat di rumah itu kami. Baru kami berkauma langsung waktu sih. Keluarga besar Siburian Gabi pariba. terlumumina pada khususnya di peparan ni
inata na saurumatuaon opus santing nakaning takasupinggol kami bona ni ulota di bagasa sadarion sian hatani panise panampol tangkala surut dohot lapan mulutun hatamaniar pesiak kami pariban muna sa perjongjong atison jarma pakorasa panggadia jalom muna tujuan narion matutu pariban ima dinamar mula ni ulota di bagasa sadarion na saur matua ma opusan tiboron los di bagasa sadarion ma di baik kamu martongan yalaman los manggar adat nagug dihirim rohamu nama majalo pasu-pasu sian domat tubuh sian pariban terlumui ma boro nang hula-hula kami be sian pariban pada datang martanyang tua dupannya amat tanah mertua di batal angkiat di budian ni inakta nasaurun matuon jalon muna pasu-pasu nagudangi mabayar rohamuna sonang dia muna saluhutna apara nami terlubuhi na akay boto nami lupe amat tanang perdului alaihu berik kami pos rohanami sudi akka namang idotangiang dohok pasu-pasu nuaing namar holong ni rohadiamu alaihu berik kami dohamu tatam tajom primitahi guguna adong do hata nama dokon manak tersurat mertua domina namar sada amai ketong maparohawon manyuk dami asa masa sohotani hobar tuaka nangis piktani rohana mulo dia ka perkerijuan nani pamarenta saya tubuh matangka dia muna mulo dia ka namangula silaon dari mana ni ula muna di balian sino rumah nang pinahan muna na di huta horas mahamu di bona pasogi horas nang di pangaratuan itu honon nami masomon hatani na tua-tua mandokon asabikang mana ruluris topun mana sumorok dulu nama perbatua tujuan narion kemudian inat tahun tubuh madi pinok parna anak riris dohok boru buhuk may dongamuna lu sauro matua matutu martinang barbini mama tanong martua di bata asa dijuak ko media bata muna yang peho di persaruan muna abing dia dengan muna asa itu do warnyari sepuluh ma warni bulan tubuh madihamuna tujuan narion anak nama lo matahi dohok borumuna nadinggan parulan mata tua sasahat masuru sahat matu baktian sahatan not tapa dari nat tahun tapataru tuinganan perida persatokinan tujuan nyawa sahat mahamuna salutna horas dalam gaduh maju tu atau ngata tabanu pasatan partukon mau lihat tema di pari narion dia mah dihamukan anggi masanti soalnya anggi niga minang somona adong duduhan pariban dina suro buat taman na biga hari lamar acara karena adong dakana hari roha alai buha benom hidup beharo pertikian na rebot kita sude lo tung arong dipikiri ho pariban ini na 22 tahun alai pas dor haku jangiku mungkin mengatakan naroi son di pas dor ana bisi anggi jadi son rodo hamis an arzata sude lenggolan siregar boru bere Ima nalaw pasahaton somon perbuin dari satta nung bolo perbuin dari satta yang dia nung ada tentuho ni manang somod dia piano budam nak manang nautik nak las marani badan las marani todi somon ni dokon itu nama dokon sedikit main nasi gopa golang-golang begitu pengarau nak tusa dia bena binasa ni satta segurang ma pinasuna matutu yang pernah malu nami kita lepas haton arisak kami kamu jamang dah partusi asal masalah kami Dihamuna saluhuk na bonanya sudo terdemugi di berenami do ide berenami do ketika jong do hamen wain di son di ataran di dabilang di tongan di debu di jolu di jabu na warapang na berdolo
dalam mengatakan huwirik kami di sinar hangu ulus panyari ulus gabi tuhamuna saluhuna pinopar nina purnamyo dalam nami diyaka bere do tamo kaito martamiak tu diwata mangido pasu-pasu si pasaton itu hatta tuhamuna saluhuna pinopar nina purnamyo ima dipertuau ni naporu nafsar batu sudah gajang matong barita gabi gajang barita horas tutorok pinopar mahmu tuari na mangihut di burian ni naporu namyo denungai pihak kalang baru betul lah asal ini kamu mau di hadapan subasuan jolo pasata memang di dalam necam nang namyo kuku kami pe yak kapas subasuan ni kalang baru koha naon itulah mau lihat jelas soalnya mah ih dosa rohaka dalam berek kami doa kamang baru ala takas doa menungai hula-hula ni pangurun namyon beda memajo ede lau pasahaton ulos panyari itu iyan aku nami dulu tipu asa tipu matong berita gabi hamu tipu berita horas asa marurat ma tutoru mardak kanak tugijam di hamu na seluna pinopar ni napurna niyo mangido mahami atok tumata di mata di hamu na selu na pinopar molo tumado di naso tubuh anak itu mas diwata matong si tubuh anak Cok-cok na sorong na situ baru bahasa maribata itu mas ma situ baru dah buat di saluhuk na dihamu pinopar ay matuto molodung tumarong nata di belakang perdagio di pasau di bata mato sinakak berohana tu marhagawir dia kena me ibu-ibu magodang ma na me pepek sor batu apa itu tu na tujuan mau tuarong na di bagasang persekolah basa matong dewata kita kata Tuhan sama di pariwisata mah di bagasang di persekolah mau tuarong di hamun desa luhuk di nasa urang gabi itu pasti pertama yang kahari ini di hamun desa luhuk asai jalan isar-saran nami saya menduduk di hatan nama dua asa bintang main dan orang nulis dua pun nasa ngorok marsinan tak bunga di pinopari nagpuro namanya dia akan poso tubuh na pariris tubuh poro torok dengan namanya takas satu masalah betul asa mesita betul ini perlinggowan di sini subo
Dewataru nomor 2 Luhut nama Hamuna di Paro. Matutu asal saat sulu saat matu batia. Tapa satu nanon baru nak sarbat waktu ngana persatu kinani. Horas dalam kami mahamu bodanya sutur. Tidak buat di mana apa? Matutu. Si hobing siang lupa julu. Dah kapalang las niro hananya katulang na lagu na tulang na basa. Maria iya. Nonton dinami di parti kiano. So na law nila razay na kaning dang marsik dobay. Ilu siang si malolong nami. Di parmoding ni natuwa nami. Opus Santi doli na nami. Kurang lebih tulang 2 minggu dung tabataru natuwa-tuwa. Pitor mangihuk muse natuwa-tuwa Opus Santi waro. Melohani madok natu gudu parpaderannya lah nanti jarang akajom masa ngono 2 minggu itu alani akatulang na lagu na tulang na basa molo inong namion di boto hamian jala cerita tu hami nama lo masari do nama lo masari ditiki tagad dia apa sawan alai molo tuk sawoni pe di hamuna saluhut na pangadopan nami di partikianon akatulang na lagu na tulang na basa dah martubur dope gadong ng saloka alanya ka di partikian na rin Tuhan di nau pinasa muna na kaninga na katulang na lagu na tulang na basa ulos na herbak ulos si bejang rabu so ang Panginoon muna ay matong ani ulos panyari maniar matong di nauli maniar di hagabion maniar di hasangapon maniar di akapanggabian tu joloan na rio tangi matong marpigol mamat na martua di bata di pasahapong mai Tuhan bisa luhuk na ajuto bolon tarlubo ma di peparan ni Opus Sodang khusus nama di peparan ni Opus Santi tulang na lagu na tulang na basa mula di umur ni na tua-tua 26 tahun ngatung be nagajang umur sisa mono mula idoro hanya anak kerajaan nami ngakomat paringkal tanggap be ala ngatitir marpahopu titir merdidi mernono alai dope partikia di Tuhan Tuhami saluhuna sahona hudoki nak karitnya na sugut tu baliat do na botari tu huta alai sahoni bari bay partikia di Tuhan ini mahabis be tulang na sinari ni na tua-tua si boto adat si boto hundo hami akka tulang na galau sabutulanya ikko panakon nami doa muna tutongan ibaga senam manguka hobong ni na tua-tua maligati na sinari ni na tua-tua alai di partikiano ditongan ibaga sano mulutuk pe tulang na lagu na tulang na basa di pogo ni alaman on coba ani amuna dang namang urang sangap ni rajai las atong rohani badan las rohani to di muna tulang mulu sawoni penong harolo nami manjakon duka hobong nauku panaku kami mamu ate natulang do natulang so lima padohan nami siapa nasu talai pangidoan nami tulang mulubui pangidoan nami sadaman noku pasahatan itu hamuna tulang baru tulik menong tu tulang robok nami sinaga do taina kaca tulang so lima pangidoan nami mulai timbangan baru pasahat tu sambali nami buka hobong ni datu tu Opus Santi pataruh hanya mang pada lalu laulanan las mangiu menong tu tulang narobot sinaga
pinopare na porunamyo tamang baru donon nami ma soon hata ni nama dua ia piso na gadang idung nga tuktakas dola kami dala di sodo kami yak kana marang-marang itong takas pudalo kami di pasidua na tong di ima piringi bunan ni hasuto ni asa totong barahonan nami ak tawang baru soon hata ni na dua-dua asa bagong gawin na nawar halto dolo gua na baru ya tumlas dolohan nami hula-hula muna majalo tugada namamu sika ni napasato siya pwede mau lihat nungay cara pinasato mau lihat mah di rombongan ni hula-hula nami dohok dihamu hanami matay raja dohok dihamu baru nami saluhukna asados tahita biros situa-tua sada sipiutali padua pangodori mau sahalak berita pandoko kata nauli kata hula-hula ni yang aku tahun nasa pertuntungan odoi sadatang yang tasara pangidua tutuan idus tahita nasa rumah tua atipe sarumah tua dodo honon nami atipe adong dobe songona lunguti rohan nami hula-hulamu songi doanang hamu hakaya nakon nami ala wasa hudukok kami songi akalaya kay boto itoku diamu susui sisada suhutot padua halium mahami jong-jong di pegunya lama muna di bagasan nasa bulanong masay habuk do rohanami di umur ni naburu namion do sikop saru batua ala yang gau habuk ni rohai so dia mahabuk munai so ni rohani hula-hula muna ala yang dipih mau begitu dalam tamau menghidup dunia bata dalam pasal hotok kita mau dunia bata mengalu-aluhon bisa muna siapa rumah di bata tokatik kita menghidup huida hamidu habal gaun muna huida hamidu sangat muna nomor dua-dua sangat dibaik kamu napuru namion atikpe tulu minggu na 2 minggu na lewat lebih tabahurhat amang buru nami tu beradiana persatu kinani seluruh naya kalayak kaito mereka yang nabamos sama Tuhan Rasulullah nami dilai kuda dua di anak ini dohok di parumani naburu nami pusat diom sahata hamuna dua laiku sahata tuduruk kamu itu kuna dua tokatik kinamang hidup di masih pengeruhun nami nang tu kamu iboto nami naopak lain nami naopak Huida hamido lain belgani rohamunai marna dua-duai menghidup pasu-pasu siap Tuhan pola do dibagi hamu tiki munai sampai taholas teruk maribu pemparan pun atau akatik kina menghidup lebih siap pemparan ni laporu nabi nata baru-baru pun mau untuk semua dia pe laswa di badamu laswa di topimu sonima sidohon nabi asa anong bahuduk kami mengenai mahamu aka laiku operti na majalulos. Betul lah. Pakibut nami baik nama lagu huria kamu lagu huria.
mutua ya warabu abit ya bila mutu kustutu kusamu sebenarnya memang sama nilok di situ tua asa bintang mana rumis tu pun nasu di atas lapor batua tidak tapi nasu nilok tas sadarion to ketika nama hidup di budian di napor namion tubuh konomuna anak iris motor namuna takasa saur batua matu itu asa belgamat yang di rumah belgamat yang di sopo nung ngagabe gajang umur napor nami na tabadu pun to ketika nama hidup unggabe jalan gajang ma umur hamu akapaparana nau poso matu asa sahat masulu sahat matu buktian nunga sahat di bagasan kikion di sinar hamu nana puluh namion marluluan yang materaja domat tubuhmu borumu adi-adimu nantu hami hula-hulamu sikop anno benamu berdono natipo sikop pada donomu na ditami-tami ni napur namion to katikin abagi saat mamu rasa bagabian matu mau lihat mah tulapona manang si jalo daw siho raja nami tulang na lagu na tulang na basa masailah seruhan nami di partikiano seorang hidup di raja inak kaningan 2 minggu nok saltu imadina marujung ngolu amang boromuna upus santi doli siburian dan mahiyang do peido siap si malalang nami akan tulang na lagu na tulang na basa terlebih di anak konina tua-tua 2 anak gohotopat boru mahiu bereng akabuin yang borukon alai basar Tuhan tengah dong nasotar patu padebata hidup di hatanai alani akatulang natulang besar dinau pinasahat muna ulos herbang Tuhani ulos panyari ulos nagajang ulos sitoro prapu somon pangiroan munay matongan Tuhani maniar dinauli matongani maniar dihagabeyo dihamurau dihasangapon tujuan dari on jalon nami matongani marideon akapasu-pasu na maragamu di poparan ni upusan timoro natulang 10 jari-jari pasapul sada si majujung molutuk pesomonian no karoro nami madapoto kamu na salu na orang ni ula-ula nami si jalo daw sihol raja nami martanya kamu tujuan ganyo asabuy dope mujagar sano kami lau pasangapo kamu na sudah horong di hula-hula nami mola sama dia pe amang baru apal tipis godang otik nanaing si pasaton nami tuhamuna asa jagar dohonon nami do sawon ido isi tua-tua asa hutan di bahari barat tok parasaran ni leang-leang ora samot tok hula-hula nami na majalo tuga dena dihamuna sikak ni namaleang madudu dua lihat memang baru asa martaba-taba si arongan dihami ngasih untuk bulog oparan dia pusodang khususnya oparan di upusati asa kulit di sitaponganin tapulak kayak gitu warna tapulak di si bagading di atasnya pading-ding dihami namar hamarangi namar buru namar ibebere takas hami atau mangido tuhamuna asa takas hami mar si pairing-iringa tulang na lagu na tulang na basa duku pasahata yang naungan sopa diuhum nami tuhamuna saluhna las rohani badan las rohani tordiumna asa jagar dohno nami sawanido di situ tua asa sahat-sahat disulinna satu jubatian di 3 rasa totohoto di rodang di bulan buka saat tanya dong sampai di humna itu humna saat kita leleng mangulu saat gabian saat oras jalan tetap kita dirahmati Tuhan karena kalau nami jadi sonima dihitam tidak takas kami mertangiang di pertuan di napurun namion kita saat kami dalam ditangiang kami
lausro hamu pasahato dao sihol tuhami hula-hulamu nungatung makse laswa di badan nami laswa di bagi nami matangnya kami atau Tuhan asanggia tua katikina mangihut di budian ni namboru nami om masika tinami natu pamunai mergat tinami natu pamunai asanggia tua katikina mangihut balas ni roha tata balas ni rohamu ini masih dahulu nami salina hutang iluhum Tuhamu lain kuda dua ibotong kuda dua lain nami na opat do ibotong nami na opat salina hurongkon sai marsadani roha mahamu dibudian ni naboru namiong atong tua ketikina mangihut tangiang na pasat tami di apehot debatame di persapugum muna di batuakot di abaramuna tumakas ma di babikot di abingamuna pasu-pasu nauli pasu-pasu nanenggan nahu pasahat tami donon nami song nilok ni si tua-tua nak 10 itu 7 mali 10 lalu kata pasu nauli pasu nanenggan tangiang nahu pasahat tami takas anom apu hamui hot marto manajer matutu mau lihat tu pasahat tami ma Tuhan mau guru nami mau lihat ma di rombongan di hula-hula nami saluhun nasi hobbing nasian lubat sinito kami hula-hula muna nenggolan rapado hula-hula muna makasimajuta gabe tola ima ditikyon diari sedaryon diari naulyon pasay ari-ari ni iboto namyon jadi lam ditapay tuhatta mali hamu ahipason soni dua kabacamotan di hamu diberi kami hamu ditaruh hamu namarawarangi do namaribot nape tutu yana minggu salpu rope perjolo lain nami jadi di hamuna pinoparne iboto namyon ni sita ni rohamuna ala rabudur rohamu di dahami do hamuna berhabarangi do iboto muna suleno ni dadede di patumba amata di bata ima marhite tanyang nami pasaton ulo sigurang rabu tu hamuna yang nakon nami bolo siya kami ulo si batong nami tu hamuna o bamba pas masongon na minggu na salpu perdalan na dila pasaton ang nok kami atur hamuna isi partording ni asahatan nyulus bolo pasumasuin ang nok pedi besar kami tu hamusay mga peunulus kami pasat kami majo tu apara namin sinalinggulan pas na berbolos sa kamulan dalam ipagnyata nakastikyon bolos na kami siyan sibagitat na basta kasaran tapi untuk todo yujuruak ka ng burong na burong kami dalam balo kami daw pagindong mo kusalero o anong sohon na mangarap kon ina natwa utusan ng burong abang baru walau tukko ipartoni ang bunga riyon walau tukko no di pasaat at kadatan ng eminabil eminang bagudbi abang baru orang lain na tuhamu molo pelbon nung anong mo eminabil na pasaatong inakang ron gata mo kong tapong mo na yung parang molo tukko gagawin pa kanong mo eminabil abang baru rumah yang dibilang ni asal orang masuk untuk usul dia asal terima dapat baru persamaan firma tadi begitu ada kata orang matutu orang baru dikatakan ambil pilih orang do dibuat nyata ulos negajak ulos terlalu gulangnya orang baru dua lebar asal dia waktu mengurus jalan kon mengurus baru diputaran ni labor ngayon baka ari-ari mo matutu wala katasuan abang baru ano ba ang pagkakang katasuan ni nauli tola baka bang kuya kung saan tuya na kung nanon baik kamu majo musik na uparindi nauli
tuparerea na pakstokin ani iboto namion dukta taruhan non lam ditabay Tuhan tamay kamu ahipason tuwag soy ng pagsamotan marianakon manaso marianakon markellen manaso markellen ditabay ma akabasumasura di kamuna betul lah. Nunga kurang nakin basaha ula-ula muna akatanaw yata na rin nakatapaso Tuhan muna sayang hiyan may sahang may terus majusumo ape may ape mo usung mo may tuba kajabuna asa kete mata dohonon sono sutua masih dokonok Tuhan muna asa step na tua may naparlingguman siguro dibataro na martua oras muna di parol matutu asa sa matulu sa matumokya na tigara sa mamutong bangol sa matumagabiyan sa matumarhorasa matutu lima hata paso Tuhan muna sa hamulo luma lenggulan masaktai ma sisa dah tamara saya teh siat nenggolan siat 3 dolok 5 juta sian kisaran dinau pinasahat muna ulos nauli ulos nagajamuros sitor orabu ulos paniari maniar matong dinalui maunar dia agabion maniar di panggabian sama pangidoan munai maranak marboru makana sa maranak marboru matong na sa marboru tujuh luar ya tulang kalaguna tulang na basa neng Roma amet kau pasato sompa diuhum nami moro tu sonipe sompa diuhum nami na boy tarpasat tami martangnya kamu tok tu matana martu ada mata asanggia boy dope jagar sianon ada manani hamuna lau pasang apu kamuna saluhutna asa jagar dohoro nami soni do di situ tua dak sudah indah budu nak sosakot jadi balia dak sudah ada dohum nasi paton nani nasu sadia ama permucit nami pataruh hame ama lau pasang apu sudah dohum nami Serta itulah dan nama di bayi tepah sesuai dong pekarya tekamang baru kami pasar ibu pasar Tuhan uang jadi los ngau para di kami atur kamu mah asapiana enggak gitu lah enggak jadi sengoni menang di hita namarang-marang kemar itu hula sopa-sopa asa sekop tang yang teh itu wanani hasuhuton Isom manak kita pasatot tangiang dawa ata pasupasuan los dison pa apu hosa naroha merdus niroha maita sahot asa dong sada silok pakarang buat padua silpa puli asa sikop dudua akapak para datai humpat horong ta masing-masing sian kita sompa-sompa nomor sada sarah tamita ala nomor hamarang kita keng jadi papunan not pihamuak ka dongas peradatan atas nama pu tapi yang masuk ini makamang baru gaya berjalan horas semoga ada BHM di makamang kamang baru Raja Inat Tasuribada di hari nauli bulan nadengano takas binoto iman utang iman aborunami apalan iman di halaman namarapang namarjolong takas doan masih marsiboto adu takamang baru di hari naksal pununga perjolong borunami oh itu lah jalan bagi musiman apuronami kisialani tangiang duna buisyak kami ulah-ulah
Asados marohamuna kamang boru la bobrah tenab boru nami songon amang boru nami sinahinan. Oh, lo tuh. Asa sadama kamu somod dayo naik unang berdua somod dayo tua. Asa dapat pasu-pasu kamu tua kari ari masuk. Iya, betul tuh tulang. Jadi amang boru di son hubak kami do dalan ditanyang nami manang nan somod gipen nabu tertatu pahami atas nama hula-hula muna apalalu muna. Las marohani badan nak patut dia muna unang alani hafalna alai dalan ditanya yang nami mau tua muna kamang boru nak tua paranda tua kati-kiti kenang roh sadabok dia musarani roha inalahu mengaduga sudiakan guru ni perngolong muna takas kuboto hamid dia kalungun ni roha dina borhak nabo amang boru nami borhak musinan naboru nasau madwo kami atas nama hula-hula nadohok kami marhamuk miroha jelas tengok konan naik mata-mata nama tua di batasan giat di pudian ni naboru namio jar modelat dulu tiap dalat tu saya di hamuna horas na di huta horas na di pangaratoan jadi amang boru asal mengada di mahamuna dia kehata pasu-pasu di dalam ditanyang ni hami hula-hula muna asal honon nami mak asa bintang mana rumir sa obun na sumorok di duluk ni perbatua pitan duluk ta bekas sadarion ima di pak na di sinar hamuna na poro nami na sormoto situ boh na anak ris mamu boru na tutorok dong amu na metok satu na sormoto betul tulang asa tu mah di arah di pantukan ni huta situ boh na anak nomor sangat mahamu do boru muna akka nomor 2 betul tulang lomak masih dijuang lomak subinawan sudah peperang na boru nami horas na tinggal di huta horas nang na ditano pangaratoan asal di Solo mas satu butian kupasat kami dalam neteng nami di hamuna sudah peperang na boru nami nagabi tujuh luar no sa mamu saud horas jala gabian nami bemagrade mahamuna akamang boru asal kupasat kami dalam neteng nami sudah buti hami amang namun nami asal kupasat kami dalam neteng nami satu teroma kamu ma akan macalo. Dia sobari humta asa taraboto no laulata sobik pasariu sori hula utapea bana mang pertama jalo hamuna sikat ni marlopeng gada lo tuh matong belas arohanami alani idoh nami masongan didok nina tua asapir matong kopi bahul pas anongan ibudian ni naporon na tua monaon bir mator di munas saluhuna akan sahasuhuton luju ma nang aka pasamotan betul tulang
atong nunga sepulbe ditang yang nami radi mahamuna nasaha suhuton mangapu diaka pasu-pasu na dibata di bagasan na serepon ni roha ng pagkirimon. Oh, betul lah. Mulya tamari tuhata tiurda ulaw parsaur matuaon ni na boron o pengi sisanti boron. Tokinay taronot na may mana tu ada upan ni debata marhita itu yang anak persatok kinani toktong ma debata na pasikopon di bagasan dame dohot las niroha akamang boru lae. Oh, betul lah. Ya muak kana boru namin ang akai boto nami dung dialap tuhata na boros ya tunga-tunga muna lunga maragam akahata na uli at pasu-pasuan ng tangiang naong pinasahat niya kaamat raja dohot inata soripada Tuhan muna sa luhut na asimatong rohani di mata dinaong tinangihon na akapangiduan ni salhun na aka namak kaholong ya muna diragam ni akapartuturani disahapong may Tuhan muna sa luhut na ape may di parsapubuan muna tuat may diabara muna tukus ditukusan muna abing dia bingam muna asa tujuluan ni arion dipudian ni naboron makorhon las ni rohay dihamuna osma rohamuna molo marajahan jala mangalu-alu tu debatado hamuna sikop doi paturionna ape na pinikiran muna opar tu partoni na tua-tua muna na borna mion Iya betul atong dohonon nami masamon hatani pamatuon asa eme sisio raja mayatong dioja tuyok kiyong disalhuna akah tanau di hatana denggan hata pasu-pasuan naung pinasahatnya kamata raja doat inata soribada nama kaholong ya muna sai majakoma partodio muna betul Himatu asai marjula-jula mayatong marjula-jula siap baju jula-jula nanatioi takas mai tahu kamu tu tahu dia kata nau di hata pasu-pasuan nong pinasahannya ke amat raja mamasu-masu madiwata atong takas maya puamuna hot marto adiknya matu tua sasa masuk sa matubot ayan nung masa petiur acara yulau persaur matuon ni naporuon saat mahamu horas liling mangulu takas mangapu hagabeon ibagasan pangaramotion ni Tuhan Tuhanmu mah naulinan gawe tulang nung takas tutu akara tulang berliat-liat akah tanul i hata pas-pas di pasat tamu tu hai pargeleng muna ang dia matong somok pangiluan munai dapat matong akan di luar nami jumpa tong najrah nami tu pinang roon di pudian ni na dua namion alani akah tanul lihat ada digani majak pematong partodion nami so bernami so soni partodion nami siapa matong ani di persabuan nami dua matongi dia bara nami lalu may dengan nami tukus matongi tukusan nami dia kah hata nauli dia hata nadeng dan na bersama itu hari asa jagar matong dawan nami semua hata ini matua asa tutu may natong adur tutu inalote akah hata pasu hata nauli na pinasa una tu kami selalu na una suhud saya unang mamuba saya unang mamose sila po tayo telah gabi tara oras mangulong majora sih